Ndi matekwana kari mudirabirisa nyimero yo Mutsho ya matekwana ana mosi papumbi ba Mutsho be ukubona na mimuya inia kubuzura ngabo hari pala pendera shango ya bupadoba mimuya iyo iko doba hapu ya bona na pala bukobera machero lichisha na hone ai war kubona Mutsho abudi bukuma uchikubikwa pala chipembe shango atena pala bukobera hashango pezi ya kubona una mashota sikati ananga kadipera pera muchirabirisa pala debura hashango bunduni la pala mpumulanga atena pala musina ratoba hapu rabona ile mimuya kila iko doba hapu ya bikwa kari mudirabirisa temperature za matikona na musi uruzima ngandirate kari tomenga vundo lashu langeno khauti kunoro kubikero honi Mutsho obudi bukuma ngeno doroponya ya Johannesburg atina Pretoria sitokonya zi temperature za chika pala ka 30 Springs di 28 atina hana pala Vereeniging di 29 Brakonsberg honi ai 1 di 30 musi teresa hapo pala Carletonville na pala Vereeniging na hone rokobona Mutsho obudi bukuma kari mbudisa hayani rabe sefundo la Limpopo na hone rokobona Mutsho obudi bukuma pala Doroponya Mokopane bila na tina na pala Liphalale Thaba zimbi honi ai 1 sitokonya zi temperature shika pala ka 31 musiri chikonya richi hayani pala toyando ukiyani na pala musina na hone komona zi temperature zintabu kuma machero lichicha kari mudia nalo rirabe sipala vundo la Mpumalanga na hone rakobona Mutsho obudi bukuma uchikobikwa matekwana ano musiri rabe sipala Doroponya Mbombela Secunda atina na pala Carolina sikukuza hone ai wazida konya zi temperature shika pala ka 32 musiri cha vundo na KwaZulu Natal na hone rakobona Mutsho zi temperature zabudi bukuma Richards Bay Durban Port Shepstone atina pala Ulunde Vryheid na hone ai warkobona zi konya shika pala ka 30 musiricha Eastern Cape na hone luna rakobona hone pala Conse East London Mthatha Makhanda na hone ai wonga kadivona makolo utiba wapezi ya musili chitaba ado balangana Western Cape na hone rakobona Mutsho obudi bukuma pala Worcester atina pala Mossel Bay Beaufort was na hone ai wandi Mutsho obudi bukuma machero lichicha matekona na musi pala Debura Kapa ni rakobona wenze temperature zabudi bukuma pezi ya Cranavon Uppington zida konya tsachika pala ka 41 Kuruman 35 Cranavon 38 DR 36 udobochi kupisa bukuma lidogo cha dura atina ha Mutsho unokupisa bukuma kola na pala Kronstadt welcome atena pala Fixback Frankfurt na hone aiwa zida konya tashika pala ka 29 kari mudia vundo la Northwest rebesa pala Bloemhof Volmastraat na hone natina Klerksdorp na hone kubona Mutsho wa hone temperature zintabu kuma samdir kubona ziko shika pala ka 32 musiricha Rustenburg na hone udopisa bukuma dobala tano la Mutsho piso bukuma Lechenbe atina na pala Ottosdal musiricha konya richa pala Mahikeng na hone kubona Mutsho uno dobochko pisa bukumfezi anga Mutsho ngaka ditutera musiricha Vryburg na hone pala Tosca na hone kubona Mutsho obudi bukuma Helino di komba komba.